Ar arfordir gogleddol Penrhyn Llŷn, mae gorsaf Bad Achub yr RNLI wedi bod ym Mhorthyn Llaen ers bron i 150 o flynyddoedd, ac yn rhan canolog o gymdeithas Morfa Nefyn a'r Cylch. Fel sement os liciwch chi, mewn cymuned. Oedd taid yn greu liffbot, a dim dad. Dim yn rhywbeth rhedeg yn y teulu. Dwi'n credu bod ni'n unigryw mewn Penrhyn Llaen. Da ni yr unig orsaf Cymraeg sy'n yma. Dwi'n hynod falch o fod yn rhan hwnnw. Dwi wedi cael sawl gwahoddiad draws blynyddoedd i joinio ac o'n i'n hooked. Fi ambell i bobl yn gofyn os oes gen i gwch a fe'n deud yn oes. Mae wylod gwyn yno fo, ganol o las a'i dop o'n ofen, a fyddai byth yn gwybod lle fe'n mynd efo fo. Adeiladwyr, seiri coed, posmon, hyd yn oed dyn llefrith. Gwirfoddolwyr sy'n fodlon rhoi i bywyd nhw'i hunan mewn peryg pan mae'r alwad yn dod. Mae'r criw mae gyd yn neidio allan o'i glaed sy'n o'r bora, a dyn nhw'n cael dim tal. A maen nhw fodlon mynd allan i fanna os ni'n cwbio mos beri gwynt. Ti eisiau guts yn hynna? Lot o guts. Mewn blwyddyn llawn newid a chyffro, o gartre newydd i gwch newydd. Am y tro cyntaf erioed, dyma gofnod o benod arbennig iawn yn hanes criw RNLI Porthyn Llaen. Un waith mae rhywun yn byw der rwsyd, a mae rhywun wedi cael y cyfle i fod ar criw Bad Achub Porthyn Llaen. Does am byd wedi dynnu hynna ddanach chi byth, nagos. Mae o'n sbesial iawn iawn.